Am flynyddoedd oedd yr iaith Gymraeg ddim yn rhan fawr o fywydau bob dydd ym Mro Morgannwg, ond heddiw mae hyn yn dechrau newid. Mae yna fwy o bobl ifanc yn siarad Cymraeg, mwy o rhieni'n dewis addysg Gymraeg i'w plant, ac ar lefel gymunedol mae'r iaith yn fwy gweladwy nag erioed o'r blaen. Ond pam mae hyn yn digwydd? Wel, heddiw dwi yma yn Ynys y Bari i glywed barn pobl leol am rôl y Gymraeg yn eu bywydau nhw ac beth yw dyfodol yr iaith mewn ardal fel hyn. Dyma beth ganddyn nhw i ddeud. Wel, es i ysgol Gymraeg, es i ysgol gynradd ac ysgol uwchradd Gymraeg, ac mae'n bwysig i fi fod yn plant i'n cael yr un profiad a deud y gwir. Mae'n hyfryd clywed nhw'n canu'r un ganeuon ac o'n i'n canu yn yr ysgol, yn gallu cystadlu mewn eisteddfodau. Maen nhw'n dysgu'r un diwylliant, yr un storïau, ydych chi'n fod ac o'n i'n clywed yn yr ysgol hefyd. Dwi'n hapus iawn bod i'n gallu siarad Cymraeg gyda fy mhlant i. Ar hyn o bryd o'n i'n trio helpu dadi ddysgu Cymraeg hefyd, fel bod ni'n gallu siarad gartre mwy hefyd. Wel, mae addysg Cymraeg yn agor gymaint o ddrysau i blant. Mae'n sgil bywyd sydd jyst yn gwneud chi'n rhan o'r gymuned. Mae'n gwneud chi deimlo bod chi'n perthyn i'ch gwlad. Mae e jyst yn wych. Mae gweld plant yn trochi'n yr iaith mor gynnar yn rhywbeth sydd yn wir yn fraint i weld. A mae'r cyfleoedd sy'n dod drwy addysg Gymraeg yn unigryw, byddwn ni'n gweud. Mae'n arbennig. Mae'r Gymraeg wedi helpu fi yn ystod fy nghyfnod yn yr ysgol gynradd ac uwchradd. Rydw i nawr yn astudio'r Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd ac yn paratoi at fod yn athrawes ysgol gynradd yn y dyfodol. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig aros yn y cymunedau lleol i addysg, i gefnogi cymunedau lleol, i fod yn rhan o'r gymuned ac i pawb fod yn rhan o'i gilydd ac siarad Cymraeg a cadw'r iaith yn fyw. I've got 3 kids. They've all been to school here in Wales in Welsh as first language. I grew up in England, but I've been blown away by the opportunities they've had, both at the school and with the Welsh language. I couldn't endorse it highly enough, and I just think it's fantastic to grow up bilingually and be exposed to the parts of the culture that you might not get without speaking the language and understanding the history and the culture of the place. So it's been wonderful. Fi'n credu bod addysg yn y Gymraeg yn bwysig oherwydd mae'n bwysig bod y plant yn gallu addysgu hun am y diwylliannau Cymraeg a trwy gyfrwng y Gymraeg.